Hnam buoina namen lo May tarik 3, 2023 a inthawk khan ei tuok ṭan a. In tam tak ei chan ta, biekin tam tak ei chan a. Pawi tawk lo nu le nau le pasalṭha tam tak ei chan ta bawk a nih. Pathien hring neituhai ei na, ieng leia hieng lawm lawma harsatna le buoina, thina, mangangna ei tuok a lam an ta aw ti hi lungril na ngawi ngawiin ei um seng a nih. Hnena chu Lalpa ta a na. Lalpa kuoma intuklut thar ei tiu. Pathien bel ṭha ngei tiu. A mi sanhimtu le a mi chawilientu a ni tlat leiin ei thei ang tawkin Lalpa hi bel ṭha nawk ei tiu. Ei thlu lut tak tak phat chun hnena chu Lalpa zarin hnena dar hung inri ngei a tih ti chu nghakhla takin ei thlir zing a ni hi. Pathien hring ringtuhai ei nia, ṭawngṭainain thil a thaw thei bawk a nih. Joint Church thusuok angin mani kohran biekin tina ṭawngṭai ruolna nei a nia. Hi ṭawngṭaina hin ra ṭha insuo ngei a tih ti hi ei ring tlat bawk a nih. Hmun dang danga umhai khawmin ei ṭawngṭai rawn ta tho an nawm tiin ṭawngṭaina inthlada loin Pathien bel thar nawk ei tiu a, Pathien kuoma intuklut thar nawk ei tiu a. Mani umna hmun senga, mani ina khawm ni sien, biekinhai khawm ni sien la, ṭawngṭai fan fan ei tiu. A ni ti chu ei zuk puong lang ni sien la. Zuk suk lang nawk ka tih. Pakhatna, Pathien kuoma sun ka chawina, inzahna le lawmthu hrilna ding a ta. Lawmthu hrilna ti hi mani mimal chen ei ding panga ei thawk dan anga Pathien kuoma lawmthu hrilna, sun chu ka chawina, ka chu dingin, ngai lo, hian hriet seng ei ding a. A pahnina chu ka tina. Aw ropui ber niin Pathien an chawimawi ta. Ei hla bu kan 131-na a nia. Chawina hlim takin an nei ta. Chu zoa ei umna hmun sela ṭhahnem ngai takin vawizana ei ṭawngṭai dinga subject ei suklang hai ka ring, chuong chu hun ei hang hmang ding a nih. Amen. Amen.